So, itata po, maladingita na, kung maragsata na, nga agsao, iti sangwanan nyo, ngamin, daytoy iti maudi, nga umay ko pinagsao ti sangwanan nyo, iti Christmas akas ama ti ili. Kaya, into 2025, awad no, naging ganag John 30. So, kaya't ko sawan, siyam nga tawen, nga nagserbi ak iti ili tayo nga badog, kaya't sapay kuma, ay kunak, nga no anaman, iti nagkurkurangan tinungutibiyang, dumawatag iti pamadispensar, sapay kuma, ta no anantuman, ti maka sumarunon to, administrasyon, ituloy nanto kuma, nagiti nasayaat, nga intay nagapuan, no naaramidan, iti baro abado. Nang nangruna, tatapo, kalkalpas, ay, tay December 3 ba? Ay, tiyam mo ka po sa kuntula may yuso ti barong ko, no maudi ko mamag nga, ako na po ditirabaw niya po dagan, yung kasi na po Diyos, na ikanak ti gundaway, nga kasama ti ili, nga napan ng awat, dete award tayo, jay Manila po, iso da jay, dete subaybayani, nga kunada, deto ya po, dayaw tayo ti ili nga badog, ta nagbalin tayo nga role model, nga ili, way na po, kit-kita ka, dete picture ko yung kulak, kit-kita, dayala nga po, Badog, Ilocos Norte ko na po apo. Iso nga dayaw tayo amin dito ya po, hanga dayaw ni Apo Mayor. Okay. Dayaw tayo ti ili nga badog amin, nga intay nagunod. Apo, ti ili nga badog para kada tayo amin. Kitsapay kuma, tultuloy kuma, kita nga intay magunod, wano pamadayaw, nga maipapay iti ili tayo tadayta, iti mangipasimudag, iti namimpinsan nga pinaglupos, iti iling nga badog. Wala po, syempre, proud tema, taturay, apagbit lang nga kanito, iti pinagserbi, iti tibiyang, kasama tili, kinagdi kakadwag, makita tayo, kinmarikna tayo, iti naglupusan, ti iling nga badog. Kaya, data ti ustong, naipaymi, naisagot kada kayo, ti ili tayo. Katay ko na, Korea dakto iti privado nga panagbiag, isunto lang iso apo iti nagto pinagserbi kada kayo. Tay kunak ni Gaisel nga kakaisuna nga kapisi ti pusok apo kusko sila pa nagnalipatan nagsabat din ko nga tatay. No muna kanayon ko ipagbaga apo nga diti ili nga bato kawati kapkabutin ko kuna may salaeng ni bakit ko kuna kaya iso nga layake ko ano ka iso nga apo datoy apo nga nang suporta mo tinuwati biyang oray itatang mabuti nga tawen ang December nga may ko pinagsaumot ti sangwanan tayo ti publiko sapay ko mapo tay ko nag kikinawatan tayo to kadlata tuloy tayo to kubang pasaya atin iti iling nga badog oray basit iti may tulong ti tumunggal maysa no pagtitipunin tayo sagot to lang gusto ti maipay tayo lata iti ili. Siyempre no alaman ti magunod tayo apukin daytoy nga pamadayaw nga kanayon iti ili tayo para katatayamin. Ket nagtultuloy nga natal na ti ili tayo datay lata apo ti may sagot nang dangruna kadagiti next generation dagiti being ta siyempre agtultuloy nga dagiti awan unay pakayaw awanan data deta mo iti misyon ti baro abado. Ket ko nami Diyos unay tagina apo apay ay adan sapay dagiti new professionals si tatay when apo dagiti new professionals congratulations anak ko awam mapansin ko nga minirtay aya sapay ko mata dakay ito kuma iti sumarsaruno nga maitagmet iti dayaw ti ili nga badog amok anak ko nga dayta adal nga ingke nagunod itata ket dayta iti kapatgan nga sagot tayo kanagitoy naganak tamuyo tinaganak deta iti arapap da nga may simpa daw no mapagturpos da ti anak da ket tamuyo da kami naganak mariknayo la kuma no kasano iti rigat mi nga mangi mangtartarabay kada kayo kinday tanging kay pinagbasa taturay awan ti gatang minda
ligatang mi iti arwateng mi uligatang mi ti anyaman basta no kasapulan ti anak ti naganak apo ipaay na latta basta ti importante makaadal ket itatta deta nga nakaadal kayo deta diploma yung mo itatta kin nakapasakay pa iti board examination deta iti kang runaan sagot yu ket iti naganak ket sapay kuma tay tultuloy yu kuma isagot ti pamilya isagot iti ili tapno kasta syempre da kay ti ubing da kay ti sumarsarunontong agbaling nga leader nga mangbaliw wenno mang tulong iti pinaglupos ti ili nga bado ket tay kunakon sino man itatta iti mga bata po nga barangay officials kina ito'y Christmas tree challenge tayo so ala no sino mga bak apo diyan lang mga bati na yun na diyan champion lang plus 10,000 to na po lang diyan champion lang apo kaya tap no damot siyempre amok nga 20,000 nag-effort na diyan dakil di gastos na ano na yun to ni apo ABC na sayat ba no 10,000 na diyan bali nga 40,000 kaya tap no kasta at dapay nga ag-effort to dagitoy barangay officials tayo iti sumarsaruno nga taw-tawen kat tay kunakon hangko unay nga katidugon ti agsaritan tay kunak alag nga gundaway dati nga Diyos ti agngina kada kay amin ti ayat suporta nga impapayo iti bayat iti pinagserbing kas ama ti ili ket tay kunak hanggon tupulos a masubsubalan sila lagi pagtulata nga kang kanayon nagitang ayat nga impayo kin suportayo ket namnamay nyo ni Mayor Maxi Torreadacto iti pribado nga panagbiag isunto lang iso iti pinagayat ko kada kayo ay ayatin ta kay tulat ay ayatin ta kay tulat ta ti pamilyak ay ayatin ta kay tulat ta aming nga kakailyam mi ti iling bado ket sakbay nga inakagtukeng iyawat ko nga tinak panangkablao kada kayo karaman ti pamilyak ni Geisel ken iti talongan nako ni Carla ni JM Kimiko iti pinangyawat ko iti pinangyabrasa kada kayo iti deti ni pinangkablaw iti naragsa ka Paskwa ken nagasat a baro atawen tayo amin na po.